Assalamualaikum Gus Ari yang saya hormati, mohon izin bertanya. Di masjid tempat saya setelah sholat berjamaah selalu zikir dan doa berjamaah. Tapi ada satu atau dua orang yang tidak mau ikut zikir dan langsung sholat ba'diyah lalu pulang. Pertanyaannya, lebih utama mana antara zikir berjamaah tanpa ba'diyah atau sholat ba'diyah tanpa zikir? Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasane sing kulino dzikir ora jamaah niki kula jenengan sing sregep selawatan. Niku nek dzikir berjamaah kuat, tapi nek kon ba'diyah etok-etok lali gitu. Biasane sing ora gelem melu dzikir dadi kancane do dzikir kabeh langsung ngadeg ba'diyah bar niku mulih niku biasane jamaah samidi. Biasane ngoten niku nek teng masjid kula barang nggih ngoten. Itu di masjid saya juga pernah saya bahas bersama dengan jamaah juga. Lebih utama mana Gus? Saya waktunya terbatas. Lebih utama saya nderek dzikir berjamaah plus dilanjut doa, atau kemudian saya enggak sholat ba'diyah, atau saya sholat ba'diyah tapi saya tidak ikut dzikir berjamaah. Lebih utama yang mana? Melu dzikir tapi ora ba'diyah, atau melu ba'diyah tapi ora dzikir? Lebih utama yang mana? Jawaban yang pertama, menawi panjenengan gadah waktu longgar, maka nek saged laksanakan semua sunnah yang diajarkan. Niki kunci. Menawi jenengan gadah waktu yang longgar, maka laksanakan semua sunnah yang diajarkan. Bibar sholat mau zikir, mau zikir. Bibar sholat doa berjamaah, doa berjamaah. Bibar sholat ba'diyah, sholat ba'diyah. Laksanakan semua sunnah yang panjenengan tahu, yang panjenengan perso, laksanakan semuanya, ora usah dipilih. Mboten sah dipilih. Tapi nek kepepete kudu pilih, maka jenengan pilihlah sesuatu sing lebih penting daripada yang lainnya. Contoh, perbandingannya antara wajib dan sunnah misalnya. Perbandingannya antara wajib dan sunnah. Mbak engkau pas pulang misalnya, terus pas di rumah mau ada pengajian, terus kemudian izin karo bapak ibu ora dituruti, padahal jenengan wis kadung janji karo konco, engkau aku petukan jam 7:30 ning omahku, engkau boncengan mangkat bareng, lanang karo lanang, wedok karo wedok. Jenengan milih pundi? Milih nuruti wong tuwa batalno janjian karo kancane, napa wis sing penting mangkat karo wong tuwa, engko sing penting jaluk ngapura ngono wae. Lebih pilih yang mana? Lebih pilih ikut orang tua ndak boleh pengajian atau tetap berangkat pengajian? Wah, ini betul-betul santri dan hidayah ini. Betul-betul santri dan hidayah. Jadi kalau jenengan pengajian izin kepada orang tua tidak diizinkan, maka dilarang untuk berangkat. Kenapa? Karena berbakti kepada orang tua, nuruti orang tua itu hukumnya wajib. Kalau pengajian hukumnya sunnah. Pengajian yang beredar di masyarakat nggih, karena biasanya pun pengajian yang beredar di masyarakat mboten bahas ilmu wajib. Mboten bahas ilmu wajib, enggak bahas akidah juga enggak bahas fikih. Kecuali kalau pengajiannya kajian ilmu yang bahas akidah dan bahas fikih, maka tidak boleh dilarang. Contoh dalam ilmu haid, mbak belajar ilmu haid hukumnya wajib. Belajar ilmu haid hukumnya wajib, fardu ain. Kenapa? Karena itu langsung berhubungan dengan perempuan. Aku ki kudu ngerti geteh, kudu ngerti waktu minimal haid, kudu ngerti waktu maksimal haid, kudu ngerti bersih di antara dua haid, harus tahu masa minimal suci, harus tahu kuat dan lemah darah, harus tahu kebiasaan. Ilmunya banyak tentang haid. Ilmu yang wajib fardu ain bagi perempuan. Kok engko duwe bojo, njaluk izin karo bojone, Mas, aku njaluk izin ngaji babakan haid.
sebab aku bingung ngitung head ki sing head sing ndi sing ora sing ndi sing istiadah sing ndi cara salate kaya piye kula mboten paham. Terus bojone kok nglarang ora entuk dik ning omah wae. Maka karena perbandingannya wajib dan mana yang lebih penting? Yang lebih penting cara syariat adalah paham ilmu haidnya bagi wanita. Maka suami haram hukumnya untuk melarang istri belajar agama yang belajarnya itu berhubungan langsung dengan dunianya wanita. Contohnya ilmu haid. Nek panjenengan laki-laki melarang, maka wajib ngajari bojone. Maka mbak-mbak nek golek bojo kudu orang yang paham agama, minimal santri. Golek sing sarungan. Setuju mbak? Santri tur ora udut. Setuju? Setuju. Angger udut perjanjian. Kalau kamu udut saya nggak mau nerima. Setuju? Setuju. Oke, di bawahnya sekarang. Kalau perbandingannya sunnah dan sunnah, maka hajar semuanya, nggak usah dipilih. Gusare lebih utama mana, baca Quran atau baca sholawat? Maca Quran nggih monggo, sholawat nggih monggo, laksanakan kedua-duanya. Maka ahli hidayah ada majlis khatmul Quran, ada majlis sholawat, ada majlis rotib. Kenapa? Semuanya sunnah. Gusari lebih utama yang mana? Maulid Al-Barzanji, napa maulid Dibak, napa maulid Simtud Duror, napa maulid Dia Ulami. Hajar semua, semuanya sunnah. Dan saya mencontohkan kepada teman-teman santri, saya baca maulid Dia Ulami yo pinter, baca Barzanji yo bisa, baca Simtud Duror yo bagus, baca Dibak yo bisa. Kenapa? Semuanya punya guru-guru kita. Nek saged ngamalkan sedaya, amalkan sedaya, mboten saged ngamalkan satu. Aku sing liyane ora terbiasa, Gus. Nggih pun, ora usah ngelek-ngelek sing liyane. Sing seneng rotib haddad, maos rotib haddad, ora usah ngelek-ngelek rotib idrus. Sing seneng Barzanji, nggih Barzanji, ora usah ngelek-ngelek Simtud Duror. Sing seneng Simtud Duror, ora usah ngelek-ngelek Dibak. Gandeng Jawi Jaya seneng kabeh, diamalno kabeh teng mriki. Saged dipun pahami nggih? Napa dikira nek jenengan bangga dengan rotib haddad, terus kemudian jenengan ngelek-ngelek rotib idrus, jenengan umpama sok ben ketemu Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, kemudian jenengan bilang, Habib, dek ben kula pas teng donya, kula mbelani rotib jenengan dengan cara kula ngelek-ngelek rotib gone liyane, dikira Habib Haddad bakal rido kalau kula jenengan. Mboten. Dikira jenengan saking cintane karo Maulid Al-Barzanji, sok ben nek ketemu Said Ja'far Al-Barzanji, terus kemudian jenengan matur, Said Ja'far, kula teng donya niku mbelan-belani maulid jenengan, maulid Dibak tak entek-entek resik. Napa dikira Said Ja'far Al-Barzanji bakal rido karo kula jenengan? Mboten. Mboten. Saged dipun pahami nggih? Nek saged amalkan semua, mboten saged pilih salah satu sesuai dengan kehendak jenengan, syukur-syukur sesuai dengan guru jenengan tanpa menjelek-jelekan amalan sunnah yang lainnya. Saged dipun pahami nggih? Saged. Sekarang masuk ke pertanyaan inti. Lah gimana Gus kalau perbandingannya derek dikir berjamaah nopo derek ba'diyah? Nek dikir waktu kurang cukup untuk ba'diyah, nek ba'diyah waktu kurang cukup untuk dikir. Secara umum sholat ba'diyah lebih afdol daripada dikir. Kalau baleni sholat ba'diyah lebih afdol daripada dikir. Kenapa? Karena dawuhnya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya sholat rawatib yang berisi qobliyah dan ba'diyah itu faedahnya adalah bisa menambal, bisa menyempurnakan kekurangan yang kita lakukan di sholat fardu. Kalau pada ini dawuhipun Kanjeng Nabi, sholat rawatib, qobliyah dan ba'diyah itu bisa menambal dan bisa menyempurnakan kekurangan yang ada di sholat wajib. Tapi kekurangannya mboten terus kok orang maca Fatihah ngoten mboten lho nggih. Kekurangan contohnya ada sunah-sunah yang terlewatkan. Macane rodok kecepatan sithik, gerakane rodok kurang sempurna sithik. Lah ngoten niku ditambal dengan sholat qobliyah dan sholat ba'diyah. Rumusnya adalah menyempurnakan ibadah wajib itu lebih diunggulkan daripada memperbanyak ibadah sunnah. Kalau baleni, menyempurnakan ibadah wajib itu lebih utama daripada memperbanyak ibadah sunnah.
Panjenengan iso salat isya khusyuk, sunai kabeh dilakoni, hatinya hadir, semua yang dianjurkan jenengan lampahi sedaya itu jauh lebih afdol dibandingkan jenengan salat sunah tahajud 1000 rakaat. Saestu niku. Dan salah satu cara untuk menyempurnakan sholat wajib adalah dengan cara sholat rawatib qobliyah dan ba'diyah. Nek subuh enten qobliyah, nggak ada ba'diyah. Kalau duhur ada qobliyah dan ada ba'diyah. Kalau asar hanya ada qobliyah, nggak ada ba'diyah. Kalau maghrib ada qobliyah, ada ba'diyah. Kalau isya ada qobliyah, ada ba'diyah. Jenengan mengistiqomahkan qobliyah ba'diyah ngeten niki niku hukumnya afdol sekali. Kenapa? Karena tujuannya untuk menyempurnakan sholat wajib. Bahkan kalau sering matur di mata rencang-rencang santri, so benek pas mlebu sasi Ramadan, jenengan teng mriki traweh pinten rakaat, Mbak? Teng mriki traweh pinten rakaat? 20 rakaat niku biasanipun ba'da isya kan dikomando dengan ustadz. Ba'da isya dikir donga, bar dikir donga kemudian salat ba'diyah. Niku enten santri-santri sing mboten nderek ba'diyah. Kula barang ndek mben pasile nggih ngoten. Kenapa? Hemat energi. Hemat. Jadi pas sing liyane ba'diyah aku tak lungguh leren. Kenapa? Menyimpan energi. Bariki aku meh 20. Menyimpan energi iki imame suwi, Imam Satali wae cepet Satali ya. Wis hafal Quran, wacanane penak cepet disan cocok iki. Banyak idolanya ya. Aku meh 20 rakaat ora ba'diyah. Kenapa? Hemat energi. Nek cara HP power saving mode. Nah, jadi mode menghemat energi. Maka bagaimana hukumnya? Kula baleni dan kula tegaskan, salat ba'diyah itu lebih utama daripada salat tarawih. Ba'diyah sing 2 rakaat niku lebih utama daripada tarawih walaupun tarawihnya 20 rakaat. Kenapa? Karena ba'diyah fungsinya adalah menyempurnakan sholat wajib. Bisa dipahami nggih? Ora terus kok ba'diyah ora tarawih lho ya. Awas ya, ba'diyah ora tarawih, awas. Ya ba'diyah ya tarawih. Bisa dipahami nggih? Secara umum sholat ba'diyah lebih afdol daripada zikir dan doa. Tapi kita nggak bisa menghukumi hanya dari satu sudut pandang, nggak bisa. Nggak bisa menghukumi hanya dari satu sudut pandang. Ditinjau dari sudut pandang yang lainnya, saya simpulkan bahwa zikir berjamaah plus doa di masjid itu lebih afdol dibandingkan ba'diyah. Kok bisa, Gus? Alasan nomor 1. Allah melalui lisan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sangat menekankan bersatu, sangat menekankan kekompakan. Apabila Allah ingin menurunkan pertolongan kepada hamba tersebut, maka hamba tersebut harus bersatu di dalam komando yang benar. Kalau baleni, betapa sering Allah memberitahu kepada Kanjeng Nabi Muhammad, nek pengen pikantuk nasrun minallah, pengen pikantuk pertolongan dari Allah, pengen pikantuk kemenangan, kudu kompak. Contoh perang Badar. Perang Badar tiang muslim jumlahipun pinten? 313. Orang kafir jumlahnya berapa? 1000. Jadi nek cara logika, nek pengen menang, wong siji gelut lawan wong telu. Nek wong siji kaya Mas Iam ora apa-apa, gede dhuwur. Nek kaya Mas Lutfi. Mas Lutfi ini santri kita yang imut-imut ini, Mas Lutfi. Siji musuhe telu, demen klenger. Napa meleh yang tidak seimbang bukan cuma jumlah, juga senjata. Wong Islam orang nganggo apa-apa, wong kafir senjatanya lengkap luar biasa. Strategi napa-napa menang mereka. Tapi perang Badar menang napa mboten umat Islam? Menang napa mboten? Menang. Kenapa menang? Karena umat Islam ketika itu kompak, akhirnya diturunkan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak kesaksian dari Ahlul Badar niku ketika dia ngayunkan pedangnya, ngapunten, ngerti-ngerti sirahe musuh niku wis tugel dhewe. Lagi meh dingene iki saya tugel dhewe, langsung ini.
Mek dingin iki tugel dhewe, mek iki ambruk dhewe. Tanya kepada Rasulullah, Kanjeng Nabi, di pas perang Badar, nembe ajeng kula pedang ngeten iki wis ilang dhewe sirahe. Ngerti-ngerti wis ambruk dhewe. Niku napa? Akhirnya pun didawuhkan oleh Kanjeng Nabi, niku merupakan malaikat yang diturunkan Allah untuk ikut membantu kita perang melawan orang kafir. Perang melawan orang kafir. Pripun kasaged menang? Bersatu. Bersatunya satu komandonya dalam kegiatan yang benar. Nek satu komando dalam kegiatan yang salah, ora urusan satu komando. Satu komando kok celot kok pondok. Nah, iki jenenge ora satu komando, satu trun dulu jenenge. Colot kok pondok, ayo satu komando kompak, kuwi ora kompak jenenge. Jenenge trun dulu niku ora misuh, kuwi anak jangkrik ya. Trun dulu iku anak jangkrik. Jadi satu komando, nek satu komando yang bener. Satu komando yang bener. Sebaliknya, umat Islam banyak pasukannya, strateginya hebat, senjatanya hebat, tapi kemenangan Allah ditunda. Gara-gara apa? Gara-gara ora kompak. Perang Uhud hampir menang nggak kita? Hampir menang. Tapi gara-gara ada 50 orang yang mboten kompak, didhawuhi Kanjeng Nabi, jenengan tetep ning kene. Ora entuk medun saurunge tak komando. Lah kok kemudian wis ameh menang, ndelok ana harta teng ngisor kok wetoke kok enak niku nek dijipuk digawa ke omah. Enek pedang, ana emas, ana napa, ana jaran, ana unta teng mriku mboten betah kemudian mandap turun. 10.000 pasukan. Tapi gara-gara 50 orang sing mboten kompak, akhirnya kemenangan ditunda oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan hampir menyebabkan hampir terbunuhnya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka kula nate matur teng masjid kula piyambak, Masjid Al-Hidayah niku kula nate matur ngeten. Gusti Allah niku dawuh, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wajtami'u bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idz kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Gusti Allah niku dawuh ngeten. Fadhkuru, ingatlah kalian semua. Ni'matallahi, nikmat dari Allah. Apa yang termasuk nikmat yang terbesar dari Allah Subhanahu wa taala? Idz kuntum a'daan. Idz kuntum a'daan. Dulu jenengan bermusuhan. Kula teng masjid kula piyambak kula matur, ndek ben kula mboten kenal dengan Bapak Fulan. Bahkan bisa jadi saya suudon dengan beliau. Wah iki wonge kok ngene-ngene, wong kula wong anyar. Kula teng Solo Baru 2001. Wah wong iki kok ngene, wong iki kok ngene. Saya anggap semuanya musuh. Sebab napa? Mboten kenal. Sebab mboten kenal. Suudon. Bisa jadi orangnya juga suudon sama saya suudon sama orangnya. Id kuntum a'dan, dulu saling memusuhi, dulu saling nggak kenal, dulu saling suudon, dulu saling curiga. Bahkan dek ben awak dhewe suatu masjid mawon disingsoti karo cacah nom. Niku kula matur teng rencana takmir masjid niku. Dek ben awak dhewe meh ning masjid disingsoti karo cacah nom sing do ngombe-ngombe ning prapatan. Oh, wong masjid ki, ngoten niku ndek mben wong ning masjid isin. Gara-gara disolaki karo cah-cah nom. Dulu kita belum punya masjid. Dulu kita masih napa naminipun masih numpang di Musola Al-Hidayah punyanya SMK Saraswati. Jadi dulu Masjid Al-Hidayah tidak ada masjidnya. Numpang di musolanya milik sekolah SMK Saraswati. Masih numpang. Akhirnya apa? Fa'allafa baina qulubikum, kata Allah. Maka Allah gara-gara kompak melembutkan hati kalian. Sing awal mulane ora kenal jadi kenal. Sing awal mulane suudon jadi husnudon. Sing awal mulane curiga jadi saling percaya. Akhirnya dikompakkan oleh Allah. Yuk golek tanah yuk. Wes niku wis meh urunan meh golek tanah tumbas. Lah kok sama Allah fa'allafa baina qulubikum. Ada satu orang yang hatinya dilembutkan oleh Allah, tanahnya diberikan free gratis wakaf untuk masjid di daerah situ. Langsung syukur semua rencana takmir masjid. Syukur alhamdulillah ana sing gelem wakaf tanah. Jadi duitnya iso dienggo bangun, diumumkan. Yang kemarin kita umumkan untuk mau beli tanah wakaf, saat ini kita ganti untuk mau bangun untuk bangunannya. Tanah sudah ada yang wakaf alhamdulillah.
Akhirnya kemudian kalau kemutan pas ngecor dak lantai 2, niku kita hitung, kita minta bantuan 40 orang, niku yang datang 120 orang untuk bareng-bareng ayo ngecor dak masjid. Terjadi di bulan Ramadan ba'da tarawih sampai menjelang sahur 120 orang. Niku ngapunten, ana sing sore ini ora poso bar mendem melu ngecor dak. Ana sing ora salat melu ngecor masjid, ora salat padahal. Ono yang kemudian saking cintanya sama masjid, kemudian dia nadar, saya selama hidup dan selama saya posisi di Solo, saya nadar selalu berjamaah dan bersamanya di Masjid Jami Hidayah. Itu ada yang nadar begitu. Saking senengnya dengan perjuangan kita yang diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Maka sekarang kata Allah Subhanahu wa taala, gara-gara Allah lembutkan hati kalian semua, sekarang kalian satu dengan yang lainnya, bi ni'mati dengan nikmat Allah, ikhwana menjadi bersaudara. Maka sakniki kula matur, nek imam dan takmir ngajak dumateng para jamaah, dumateng hal sing elek, jenengan ora melu, ora apa-apa dan wajib ora entuk melu. Tapi sakniki imam dan takmir nderek panjenengan, ngajak panjenengan, ngaturi panjenengan, monggo Bapak Ibu sakwise panjenengan lan kula rampung anggenipun salat berjamaah sing wekdalipun longgar ampun kondur rumiyin, monggo sareng-sareng dikir. Dikirnya disesuaikan dengan kondisi jamaah, mboten kaya masjid-masjid teng Pantura sing dikire padha krone tahlilan, suwine ora umum. Afdol mboten afdol. Maca kulhu ping 3, maca falak ping 3, maca nas ping 3, maca Fatihah, maca Al-Baqarah awal dan akhir, maca ayat kursi, maca la ilaha ping 100. Afdol mboten Gus, afdol. Tapi kemudian kita rembak. Iki nek posisi tengah kota ora iso iki. Nek kita harapkan jamaah melu dzikir kesuwen, kok jamaah do mrotoi dhewe-dhewe wis diringkes. Maca astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa bilih ping 3, la ilaha illallah hamdulillah ping 3, kemudian Allahumma antas salam, kemudian subhanallah alhamdulillah wa 3 baniku ndonga baniku sam-saman rampung. Digawe sing ringkes. Sudah memenuhi kebutuhan masyarakat. Maka takmir masjid sampun melakukan kegiatan yang sunnah sesuai dengan syariat Kanjeng Nabi Muhammad SAW dan mengajak panjenengan ayo sareng-sareng sebagaimana dulu kita kompak bersama-sama mendirikan masjid ini. Maka nek ora awak dhewe sing melestarikan sapa meneh. Sebagaimana dulu kita kompak ayo kabeh ngecor kabeh ning masjid dari mulai ibadah tarawih sampai subuh, maka ayo awak dhewe nek kegiatan masjid didukung dan disupport, dan pertolongan dari Allah akan turun apabila kita kompak. Neng meripat sangat ora penak nek kene dikir jamaah dikir astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa pilih ana siji plencing ngadeg salat ba'diyah Allahu akbar. Neng meripat ora penak niki rungokno niki sing do gaya ora gelem melu dikir berjamaah niki. Kula baleni nggih cacah nom niku sing do gaya ora pengen dikir berjamaah jenengan kurang piknik teng kitabe para ulama. Kula baleni pertolongan dari Allah mboten diturunkan mergo pinter-pinteran, mboten mergo strategi, mergo senjata, mboten. Pertolongan dari Allah diturunkan apabila kita kompak di dalam melakukan kesunahan, di dalam melakukan syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alasan yang pertama. Alasan yang kedua, kenapa begitu Gus? Karena ketika kita kompak itu kita diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan aku dzikir berjamaah. Kanjeng Nabi dawuh, "Idza qala al-imamu siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin faqul amin." Niki pentingnya kekompakan kula baleni. Kanjeng Nabi dawuh, nek jenengan dadi makmum, imame kok dugi ayat akhir Fatihah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin fakul amin. Moko jenengan sedaya makmum jenengan mengucap amin. Tapi aminnya mboten sekedar amin. Enten syaratnya saking Kanjeng Nabi napa? Idza wafaqa bainal imami wal makmum, kok ucapan amin ini ku iso bareng antara imam dan makmum kompak. Mulai ini huruf alif hamzah bareng, nadane bareng, panjang pendeke bareng, rampunge bareng. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
mulai ini bareng, nadane bareng, suarane kompak, rampungnya bareng, iso bareng antara imam dan makmum, maka kalau sarankan imam nek maca amin aja terus meneng, nafasnya entek Gus walau dolin. Mboten sunnah, sing sunnah melu nderek ngucap amin. Sebab nopo nek nganti imam karo makmum amine bareng, maka malaikat juga ikut mengaminkan dan malaikat akan berdoa, ghafarallahu lakum dambakum, semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kalian. Mergo napa? Mergo amine iso bareng, mergo amine iso kompak entuk donga saka malaikat. Iki padahal perkara amin, padahal perkara napa? Perkara amin. Alasan yang ketiga, sapa sing saged jamin nek jenengan gaya ndonga dhewe, ora gelem melu mengaminkan doanya imam, enggak mau mengaminkan doanya jamaah, sapa sing saged jamin dongane jenengan dhewe niku luwih kabul, ora ana jaminane. Tapi nek jenengan kersa untuk angkat tangan kemudian derek mengaminkan doanya imam, jaminan kabul langsung dari lisan Nabi Muhammad SAW. Hadisipun sahih rawal Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak Al-Sahihain. Dawuh Kanjeng Nabi, la yajtami'u malaun, tidak mungkin sekelompok orang berkumpul, imam, makmum, jamaah kumpul, fayad'u ba'duhum, ada beberapa orang, ada satu orang memimpin doa, wa yu'amminul ba'du, dan yang lainnya mengaminkan doanya imam, illa ajabahumullah, kecuali pasti sing dongo, sing mengaminkan, yang ikut di majlis tersebut, semua doanya mereka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. La yajtami'u malaun fayad'u ba'duhum wa yu'amminul ba'du illa ajabahumullah. Hadis sahih riwayat Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak Al-Sahihain. Maka dengan alasan begini, ayo cacah nom niku terutama sing do gaya ora gelem melu dzikir berjamaah, ora gelem melu donga berjamaah. Nek jenengan memang sibuk ora apa-apa monggo. Tapi nek terus meyakini aku pengene nyeleneh, aku pengene napa? Pengene nyeleneh, sing liyane dzikir aku mau dzikir. Sing liyane donga, dongane imam ora fasih. Dongane imam kurang afdol, aku tak donga dhewe. Dul rungokno dul. Dongamu dhewe ora luwih kabul daripada dongane jamaah yang satu berdoa dan yang lainnya mengaminkan doa. Sakitipun pahami nggih? Maka nek gurune ngajari bener, takmir masjid yang ngajari sesuatu yang sunnah, nek mboten awak dhewe sing nyengkuyung terus siapa? Sebaliknya, nek gurune ngajari sesuatu yang jelek atau takmir yang ngajari sesuatu yang jelek, maka ayo bareng-bareng kita sampaikan saran, kita sampaikan kritik dalam rangka cinta kepada guru kita, dalam rangka cinta kepada takmir masjid kita. Tapi sebaliknya kalau balik ini, nek sing diajari, diajarkan, disunahkan, disyariatkan, dilaksanakan, itu merupakan sunnah dari Kanjeng Nabi Muhammad, maka kompak di dalam melaksanakan hal tersebut jauh lebih afdol dibandingkan mikir piyambak, gaya piyambak, ora gelem melu rombongan, ora gelem kompak. Karena pertolongan Allah, ijabah dari Allah, ampunan dari Allah diturunkan bersama dengan orang-orang yang mau kompak di dalam kebenaran dan kebaikan. Jadi nek jenengan kompak dalam kebenaran dan kebaikan, minimal dapat 3 hal. 1, dapat pertolongan dari Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi id kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi akhwana. Dan yang kedua, panjenengan mendapatkan ampunan sebab didongake malaikat. Wong iso kompak didongake malaikat mendapatkan ampunan. Dan yang ketiga, nek jenengan iso kompak melu donga bareng, melu mengaminkan bareng. Langsung mungkin ketika di akhir acara kita sampai akhir kita baca doa bareng sampai kemudian pulang bersama, maka nek iso kompak, iso bareng-bareng, yang terakhir doa kita pasti, bukan cuma insya Allah, pasti kata Rasulullah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.